Alhamdulillah kita saged kembali malih teng rutinan ngaos Ramadan. Nglajengaken pertemuan kala wingi, pembahasan kala wingi tasik mengenai napa namine kesunahan puasa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Temergi dijelasaken bahwasane wa yustahabu bis-shaumi salah satu asya, disunahkan di dalam puasa itu 3 perkara. Yang pertama al-awwal, yang pertama nggih punika ahaduha ta'jilul fitri, menyegerakan berbuka. In tahaqqaqa sha'iba khurbu syamsi fa in syaka fala yu'ajjilul fitra wa yusannu ayyuftiru ala tamrin wa illa fama'in. Yang pertama nggih punika sunnah untuk bersegera berbuka ketika sudah benar-benar nyata terbenamnya matahari. Tapi jika ragu-ragu sudah terbenam atau belum, maka tidak diperkenankan untuk bersegera berbuka. Dan disunahkan niku untuk berbuka dengan apa namanya, dengan kurma, dan jika tidak ada kurma dengan air. Katakanlah. Lan kesunahan ini berlaku damel sunnah puasa fardu maupun puasa napa namine? Puasa fardu kali puasa sunnah sami kesunahane sami. Ya nang kita Fawaidul Muhtaram niku enten kisahipun Syekh Sufyan Ats-Tsauri. Niku beliau lak buka niku damelan napa? Tuyul udan. Terus lak buka niku kali tuyul udan. Lah mboten enten tuyul udan niku ndamel tuyul kali niku. Ndang tuyul kali niku. Napa? Karena beliau pengen berbuka kalian perkawis ingkang benar-benar halal. Dan teng kitab Kifayatul Akhir kita semanten. Enten salah satu ngeliput pendapat ulama sing saya niku buka niku nyeduk banyu kali tangan, ngoten niku diombe. Niku sing tangane halal nggih, ngoten niku napa namine banyune nggih halal. Ngoten lah. Saya sunnah kali perkawis ingkang halal. Nomor kali niku ta'khir sahur, mengakhirkan sahur. Malam yakok fisaki, selagi tidak jatuh pada keraguan. Dan kesunahan sahur itu sudah dapat tercapai dengan sedikit makan maupun minum. Manten niku nomor 3. Kesunahan nomor 3 bagi orang yang berpuasa nggih menika tarkul hajri ail fahsi minal kalamil fahis. Nggih menika meninggalkan berbicara kotor. Fayasunu shaimu lisanahu 'anil kadhibi wal ghibah wa nahwi dzalika kasyatni. Maka disunahkan bagi seorang yang berpuasa untuk menjaga lisannya daripada berbohong, berghibah dan semisal dengannya. Nah, mriki di enten pembahasan tentang kitab Hasyiah Bajuri niki. Ninggalaken ngomong elek itu suatu perkara yang wajib. Ninggal ngomong elek itu suatu perkara yang wajib, bukan sunnah. Jadi saya niku tiyang poso maupun tiyang niku mboten poso itu wajib untuk meninggalkan ngomong elek. Terus kenapa di sini dikatakan sunnah? Nah, ini dijelaskan kalian beliau bahwasane sunnah teng mriki niku senes dzatiyah daripada ninggal perkawis niku, tapi sunnah teng mriki dipandang daripada sudut pandang puasa. Tentu bagi seorang sing poso, ketika dia itu meninggalkan berbicara kotor, maka dia mendapatkan pahala menjalankan kewajiban dan pahala menjalankan sunnah. Nah, niku teng napa namanya Imam Nawawi niku teng kitab Minhaj niku nggih ugi jelasaken tentang kesunahan orang puasa, sunnah bagi orang puasa untuk menjaga lisannya daripada berbicara kotor. Manten niku enten tentang bahwa berbicara kotor, meninggalkan berbicara kotor itu bukan sunnah tapi wajib. Pada niku dijelaskan kalian Imam Nawawi, pada niku dijelaskan bahwasane napa namanya kesunahan itu dipandang daripada sudut pandang puasa. Maksudnya buktine ialah ketika seseorang itu tidak mengerjakan kesunahan ini, maka tidaklah batal puasanya. Maksudnya ketika seseorang itu tidak meninggalkan berbicara kotor, maka puasanya itu tetap sah. Itu bukti bahwa sunnah di sini itu bukan dzatiyah daripada
meninggalkan perkara haram, meninggalkan berbicara kotor, tapi dipandang daripada sudut pandang puasa. La dzatiyah daripada meninggalkan perkara haram itu perkara meninggalkan daripada berbicara kotor itu dzatiyahnya wajib, bukan sunnah. Jadi sunnah itu daripada sudut pandang puasa. Ganten lah. Gitu. Maka niku memberikan definisi hibah. Contohnya ngomong Allah, nggih punika contohnya kados dene hibah, berbohong dan semisal dengannya, kados dene mencaci maki. Itu memberikan definisi hibah. Dan kita bahas bacaan ini. Wal hibatu ailati hiya dzikru ka ahaka bima yakrahu walau bima fihi walau bi hadratihi. Hibah nggih punika ngomongno perkara sing gak disenengi dulurmu meskipun perkara itu nyata ada pada diri orang tersebut, manten niku enten malih mriki walau bi hadratihi, meskipun sing mbok omongno iku enek nang ngarepmu. Dados niku tetep termasuk hibah lek teng mriki. Biasanya kan iki enek wonge iki itu hibah gitu. Tapi niki teng mriki enten definisi hibah kados mengkanten. Bahwasane ngomongno wong meskipun itu ada di hadapannya niku tergolong hibah. Niki teng kitab Fasya Bajuri. Mata niku temri dijelaskan tentang wa in syatamahu ahadun falyakul marrataini aw salasan inni shaimun. Dan jikalau ada seseorang itu mencaci maki orang yang berpuasa, maka hendaknya orang yang berpuasa ini falyakul marrataini aw salasan inni shaimun. Hendaknya orang berpuasa ketika dilokno, ketika dicaci maki, dia berkata sebanyak 2 kali atau 3 kali, aku sesungguhnya diriku ini orang yang berpuasa. Sesungguhnya diriku ini adalah orang yang berpuasa. Imma bilisanihi kama qala Nawawi fil Adkar aw biqalbihi kama naqala Rafi'i 'anil a'immah waqtasara 'alaihi. Saya niku ngucapaken sesungguhnya diriku iki poso. Ini shaimun. Saya niku saged ngucapaken kelawan lesan kados dene dawuhipun Imam Nawawi di dalam kitab Al-Adkar atau ngucapaken dengan hatinya seperti sing dinukil Imam Rafi'i daripada para a'immah. Dan Imam Rafi'i itu menganggap cukup ngomong kalian manah. Dari ngoten. Maksudnya 2 atau 3 kali niki sing afdol sebanyak niku 2 atau 3 kali. Nah, terus tujuannya nopo ngomong ini shaimun niki, sesungguhnya aku poso. Tujuannya nggih punika untuk supados kita niki mboten bales, supados mencegah diri kita daripada membalas cacian niku. Ini shaimun, supados ngimutaken kita bahwa aku poso, aja sampai ngamuk ngono, aja dikotori poso iki kalian ngamuk-ngamuk. Niku tujuannya niku mencegah diri. Niku tujuan pertama. Wonten niku tujuan nomor kali nggih menika untuk mencegah orang yang mencaci maki niku supaya berhenti. Ini shaimun. Wis sing caci maki wong sing poso lho, yo wedi ngono lho, tetep wedi ngono. Tujuane niku tujuan nomor kali. Nah, terusé lak teng mriki wau dijelasaken bahwasane saged ngucap ini shaimun itu dengan baik dengan hati atau lesan, itu bisa milih antara lesan maupun hati. Mongko yang dipandang daripada tujuan kedua nggih punika kan tujuane wonten kalih teng mriki dijelasaken enten kalih nggih punika menahan diri supados mengingatkan diri supados mboten membalas cacian. Nomor kalih supados orang yang mencaci maki itu berhenti niku tujuane. Nah, yang dipandang daripada tujuan nomor 2 nggih punika supados si pencaci ini berhenti mencaci maki, mongko itu tidak cukup dengan ngucap teng ati ini shaimun. Mosok paham deh. Wong kan posone mboten sesuatu yang menunjukkan perkara khusus, tidak ada tanda-tanda khusus lah yang poso niku. Terus lah dipandang dari tujuan yang nomor 2 mongko ada dengan lesan. Ini shaimun aku poso lho. Ya mbok wedi-wedi ya. Mungkin malah dicece lah mboten anu niku. Terus tadi dijelaskan tentang kitab Fasya Bajuri ini. Terus kesimpulannya ya nopo? Kesimpulannya nggih punika la panjenengan la bagi si shaim ini dia tidak takut riya, mongko sing saya dengan lisannya. La si shaim ini takut riya, mongko cukup teng manahe. La ajre riya mongko cukup teng mana. Tapi sing afdol jika tidak ada ketakutan riya, mongko sing afdol nggih punika mengingatkan kalian lesane niku. Ya mangkaten. Bismillahirrahmanirrahim. Dilajengaken tentang keterangan berikutipun, penjelasan berikutipun. Wa yahrumu lan haram apa siyamu khamsatil ayyamin poso
La ilaha illallah. Wa yahrumu lan haram apa siyamu khamsati ayamin poso 5 pira-pira dina. Rupane al-idani riyaya loro aisamu yaumi Idul Fitri tegese poso dina Idul Fitri wa Idul Adha lan poso Idul Adha. Wa ya mutasyriki lan poso dina tasyrik pira-pira dina tasyrik. Wa ya lantai ayam mutasyrik iku salah satu telung dina allati ba'da yaumin nahri kang ana ing dalem sakwise dina kurban. Bayu kurau lan den makruhake takriman kelan makruh tahrim apa somu yaumi syaki poso dina sak. Bila sebabin kelawan tanpa sebab yaktadi somahu yaktadi kang natrapi apa sebab somahu ing poso dina syak. Wa syara lan paring isyarat sapa musannif wa musannif libati suwari hadza sababi maring sebagian pira-pira gambar ikilah sebab dikali kelawan dawuhe musannif rupane illa ayyuwafiqa 'adatan lahu illa ayyuwafiqa kejaba nyocoki apa poso 'adatan ing adate ing kebiasaane lahu kedue wong fi tatawuhi ing dalem poso sunai wong kaman kaya wong Sulaiman adatuhu kang kebiasaane wong iku siamu yaumin poso sedina wa iftaru yaumin dan mokel sedina. Bahwa fakum mongko nyocoki apa somuhu posone wong ya masyaki ing dalem dina syak. Walahu mongko iku walahu lan iku kedue. Walahu lan iku tetep kedue wong siamu yaumi syaki utawi poso dina syak. Aitun halimane an qodhoin saking qodho wa nadrin lan poso nadar. Wa yaumu syakilan ta dina syak. Iku ya musalasina poso iku ya musalasina dina 30 min Saban saking wulan Saban. Idza lam yura tatkalane ora den tingali opal hilalu hilal lailataha ing wengine malam wengi dina 30. Wengine dina 30. Ma sahwi dalam sertane padang au tahaddatsa lan padha guneman au tahaddatsalan guneman sapa nasum nungso bi ru'yati kelawan ningali hilal walam yu'lam lan ora den weruhi sapa adlun wong kang adil rahu kang ningali hilal au syahida atau nyekseni bi ru'yatihi kelawan ningali hilal sapa sibyanun bocah au abidun utawa budak au fasaqatun utawa wong kang fasik. Sambut. Bismillahirrahmanirrahim. Dan haram wa yahrumu siyamu khamsati ayyamin dan haram puasa pada 5 hari. Yang pertama nggih menika al-idani, puasa pada 2 hari raya. Nggih menika puasa pada hari Idul Fitri dan puasa pada Idul Adha niku haram. Wa yang mutasyrik dan haram puasa pada hari tasyrik. Hari tasyrik ialah as-salasatu allati ba'da yaumin nahar. 3 hari setelah puasa 3 hari setelah hari nahar, hari kurban. Wa yukrahu tahriman shaumu yaumi syaki bila sababin yaktati shaumahu. Dan dimakruhkan dengan makruh tahrim yaitu puasa pada hari syak dengan tanpa sebab yang menuntut untuk puasa pada hari tersebut. Wa syarul musannifu li ba'di suwari hadza sababi bi qoulihi dan beliau musannif memberikan isyarat pada sebagian bentuk-bentuk contoh-contoh sebab-sebab yang terbolehkan untuk puasa pada hari syak yaitu dengan ucapan beliau kecuali bertepatan dengan kebiasaannya di dalam puasa sunnah seperti halnya seseorang yang punya kebiasaan puasa sehari dan tidak puasa sehari puasa Daud. Kemudian jadwal puasanya itu bertepatan dengan hari syak. Monggo lak pados ngaten iki mboten napa untuk poso pada hari syak niku. Istiqomah poso Daud, poso ndak, sehari poso, sehari ndak, sehari poso, sehari ndak. Nah pas hari posone niku kok pas dinten syak, monggo tidak apa-apa puasa pada hari syak. Walahu siyamu yaumi syak aidon an qada'in wa nadrin dan juga diperkenankan puasa pada hari syak yaitu puasa qada dan puasa nadar. Meskipun qada'in niku qada poso sunah, qada puasa sunah. Kados dene qada poso Asyura utawa poso normal.
Nggih kados padha poso Asyura ngoten niku. Niku boten napa namine poso teng dinten Sak. Lan poso Arafah. Kados poso Arafah niku nggih boten napa. Karanten niku disunahkan untuk dikodok. Poso-poso sunah niku poso Syura, poso Arafah niku disunahkan untuk kodok. Nah niku lak kodoke teng dinten Sak boten napa. Dengan catatan jikalau tidak diakhirkan kodoknya niku. Maksudnya boten diniati. Lah diniati kodoke niku teng pas dinten Sak niku boten angsal. Aku saiki gak poso sih. Engko aku tak kodoke pas dina Sak. Lah niku boten angsal. Tapi nek boten niatan, aku gorong poso iki, tak kodok saiki lah. Lah niku kebetulan pas dinten Sak, monggo niku boten apa. Benar. Yen pengen poso dinten Sak, pengen angsal poso dinten Sak niku kedah poso mulai nisful awal. Terus mulai dinten 15 niku kedah poso terus sampai 29. 29 poso, lak 15 sampai 29 niki posone nyambung terus ngoten niku 30 baru angsal poso. Lah mboten ngonten enten sing bolong titik, bolong setunggal iku sampun mboten angsal. Lah niku bila sabab. Mata niku napa niku dinten Sak? Mriki dijelaskan hari Sak ialah hari 30 daripada bulan Sa'ban. Hari ke-30 daripada bulan Sa'ban. Idza lam yural hilalu lailataha ma'a sahwi. Jikalau tidak dilihat hilal pada malam harinya, pada malam 30 niku lek mboten dilihat hilal padahal niku cuaca cerah, mongko niku hari Sak. Au tahaddatsan nasu bi ru'yati, dan para manusia itu berbicara bahwa telah ada yang melihat hilal. Terus definisi hari Sak niku hari ke-30 daripada bulan Sa'ban, kemudian tidak dilihat hilal, hari ke-30 daripada bulan Sa'ban, kemudian tidak ada yang melihat hilal pada malam harinya, padahal langit niku cerah, dan para manusia itu sedang berbicara bahwa enten sing sampun ningali hilal. Walam yu'lam adlun ra'ahu, dan tidak diketahui sapa sing ndelok hilal niku boten sing tanggung jawab. Tidak diketahui identitasnya, mongko niki baru hari Sak. Nah, sampun la enten sing ningali hilal, mongko niku sing hari Sak, hari Ramadan jelas. La dinten niku hari ke-30 mantun niku langite niku mboten cerah, dalam artian langite niku mendung. La langite mendung niku senes hari Sak, tapi jelas niku hari 30 Sa'ban, senes hari Sak. Nah, terus mriki au tahaddatsan nasu. Teng Hasya Bajuri ini jelasaken sebagian naskah niku damel wau sanes au, kata jenengan damel napa? Au napa wau. Nah, terus niku kan jelasan teng mriki bahwa sebagian naskah niku damel wau. Tapi meskipun enten sing damel au, sebagian naskah malih damel au. Meskipun sing damel au niku tetap bermakna wau. Terus bermakna wau. Keranten syarat daripada hari Sak itu harus ada orang yang simpang siur berita tentang niki, bahwa ada orang yang telah melihat hilal. La seumpami hari 30 Sa'ban, mantun niku langit cerah. Mboten enten sing ningali hilal. Tapi mboten enten tiyang niki sing ngomong, wis enek sing ndelok hilal. Mboten enten sing ngomong ngoten. Mongko niku jelas niku hari Sa'ban saja. Senes hari Sak. Tegese karena niku au mriki bermakna wau dan catatan syarat daripada hari Sak niku kudu enten simpang siur berita bahwa telah ada yang melihat hilal tapi tidak diketahui identitasnya. Manten niku au tahaddatsan wis. Au syahida bi ru'yatihi sibyanun au abidun au fasaqatun. Atau bulan Sak, hari Sak itu tatkala telah ada orang yang melihat hilal, tapi yang melihat hilal itu adalah seorang anak kecil atau seorang budak atau seorang yang fasik, yang mana itu tidak diterima kesaksiannya. Terus kesimpulannya hari Sak niku enten dua bentuk, enten dua gambaran. Yang pertama nggih punika hari 30 Sa'ban tatkala pada malam harinya itu hilal tidak dilihat. Padahal langitnya niku cerah. Kemudian para manusia niku kata sing ngomong lah sampun enten sing ningali hilal tapi tidak diketahui identitasnya siapa. Ini hari Sak.
Manusiane nggih manusia umum, manusiane sing ngomong manusia umum, terserah bebas sinten mawon. Pokok sing penting enten sing ngomong lah enten sing sampun ningali hilal tapi tidak diketahui identitasnya. Niku gambaran pertama. Utawi hari sak niku juga bisa dikatakan tatkala sampun enten niki yang melihat hilal. Sing sampun melihat hilal ini sampun jelas identitasnya ini sampun jelas, tapi dia bukan termasuk golongan ahlu syahadah sehingga tidak diterima persaksiannya oleh hakim. Contohnya kados niki, abid, sibyan atau tiang fasik. Niku tadose definisi hari sak niku enten kali bentuk. Nah, terus mriki enten dijelaskan enten iskal. Dan mriki dalam bentuk sing dalam bentuk nomor kali. Kan tatkala enten sing nyakseni niki seorang tatkala enten sing sampun nyekseni, lak sing nyekseni niku abid, seorang niku fasik atau seorang niku sibyan, maka ini kan tidak diterima oleh hakim persaksiannya, maka jadilah hari itu hari sak. Ketika hari itu sudah benar-benar hari sak, maka haram bagi seorang itu untuk berpuasa. Tetapi penjelasan awal yang kita baca bajuri niki, ugi enten teng anu niku sadase teng kitab Nurul Roja. Niku ketika seseorang niku dikabarkan oleh orang lain, saya niku sing ngabaraken niku seorang fasik maupun seorang sibyan maupun seorang budak. Lah ada niku meyakini bahwa kabar itu benar, dikabari kalian si fasik, dikabari kalian seorang bocah, dikabari kalian seorang perempuan bahwa aku mati ndelok hilal loh. Aku mati ndelok hilal. Nah, lah ada niku meyakini kebenaran berita niki, maka bagi dia itu wajib untuk berpuasa. Wajib untuk berpuasa. Padahal ketika ada seorang fasik yang bersaksi, maka dia diterima oleh hakim, maka jadilah ini hari sak. Dan hari sak itu haram untuk berpuasa. Maka bagaimana ini? Sing awal ngomong kok wajib, saiki kok ngomong haram. Iki apa terus? Nah, niku dijelaskan bahwasane inilah yang dimaksud daripada puasa masuknya Ramadan itu ada ala sabilil umum, ala sabilil khusus. Maksudnya ketika enten seorang lari alit misal. Enten lari alit niku ningali hilal. Mata niku bersaksi teng hakim mboten ditampi. Monggo jadilah hari ini adalah hari sak. Karena hari sak tidaklah boleh untuk berpuasa, haram berpuasa. Nah, tapi ini haram berpuasa bagi siapa? Bagi seseorang yang tidak mempercayai kebenaran si bocah niki. Si sibyan. Tapi bagi seseorang yang percaya kebenaran ini, maka wajib baginya berpuasa. Ngoten. Ya ngoten lah. Paham putan jenengan? Ya ngoten lah. Terus ala sabil umum, ala sabil khusus. Terus bagi seorang yang percaya kebenaran berita yang dibawa oleh si sibyan, ini ala sabil khusus. Dia wajib poso. Tapi bagi seorang yang tidak percaya, ala cilik ae. Mosok iso delok hilal. Bagi tiang-tiang niku rata-rata manusia kan niku kan tidak diterima oleh hakim, maka itu ala sabil umum mereka haram untuk berpuasa. Terus menganten lah. Niku penjelasannya terus menganten. Bismillahirrahmanirrahim. Dilajengaken wa man antasabane wa iku wa alamun jimak sapa wong fi nahari Ramadan ing dalem dinane wulan Ramadan halakone ing dalem tingkah ana man iku amidan wong kang sengaja fil farji dalem farji wa huwa lan hale utawi man iku mukallafun wong kang den bebani wong kang mukallaf bisomi kelawan kewajiban poso wa nawalan wis niat sapa wong minal laili ing dalem wengi wa huwalan utawi wong iku asimun dosa bihadzal wati kelawan ikilah jimak li ajli somi krana arep poso fa'alaihi mongko iku wajib ing atase man al-qadhu ta qadha wal kafaratu lan kafarat wa hiya lan ta kafarat iku itqu raqabatin bebasake bedak membebaskan budak mukminatin kang mukmin wa fi batin nasailan iku tetep enten sebagian naskah salimatin minal uyubi utawi lafaz salimatin minal uyubi salimatin selamat minal uyubi saking pira-pira aib al mudirati kang melarati
bil amali kelan amal wal kasbilan kasab kerja. Fa ilam yajid mongko lamun ora nemu sapa wong ha ing budak fasya musyahraini mongko poso 2 wulan mutatabi'aini kang nuli-nuli. Fa ilam yastati mongko lamun ora kuwasa sapa wong somahuma ing poso 2 wulan fait amu sittina mongko aweh mangan niku swidak wong swidak apane miskinan wong kang miskin o fakiran ta wong kang fakir likul miskinin iku tetep kedue saben-saben wong kang miskin mudun sak mud ai miman tegese setengah saking perkara yujazi kang nyukupi apa ma fi sedaqatil fitri ing dalem zakat fitrah fain ajaza mongko lamun apes sapa wong anil jami'i saking sekabehane istaqarat mongko tetep apa kafarat fi dimati ing dalem tanggungane wong fa idza qadara mongko tatkalane mampu sapa wong badha dalika ing dalem sawise mengkono-mengkono ajiz ala hoslatin ing atase tingkah min hisolil kafarati saking pira-pira perkara kafarat fa'alaha mongko nglakoni sapa wong ha ing hisol artosipun niki. Dan barang siapa seorang itu jima pada siang hari bulan Ramadan yang mana dia itu jimaknya dalam keadaan sengaja, jima memasukkan kemaluannya di dalam farji, sedangkan dia adalah seorang yang mukallaf yang dibebani kewajiban puasa dan dia telah berniat pada malam harinya, maka dia berdosa dengan sebab wati ini karena dia telah berpuasa. Fa'alaihi maka wajib baginya ketika dia telah melakukan itu semua wajib baginya untuk mengqadha dan kafarah. Dan kafarah itu ialah membebaskan budak mukmin. Dan di dalam sebagian naskah nggih menika salimatin minal uyub, selamat daripada cacat-cacat yang mengganggu pada amal dan pekerjaannya. Fa'ilam yajid maka jikalau dia tidak menemukan seorang budak maka puasa 2 bulan berturut-turut. Maka jikalau dia tidak mampu maka jikalau dia tidak mampu berpuasa 2 bulan berturut-turut maka memberi makan 60 orang miskin atau seorang yang fakir. Setiap orang miskin itu 1 mud, yakni sebagian dari perkara yang mencukupi untuk zakat fitrah. Maka jikalau dia tidak mampu dari segalanya itu, semuanya itu 3 perkara niku, maka tetaplah kafarah itu di dalam tanggungannya. Maka tatkala dia telah mampu setelah ketidakmampuannya atas perkara-perkara kafarah tersebut, maka dia wajib untuk melaksanakan kafarah niku. Ampun. Apa yo? Niki napa namanya masalah kafarah nggih. Dan barang siapa seorang niku jima teng bulan Ramadan, maka wajib niku. Pokok dalam catatan niki jatuh saya tidak melulu pokok wong sing jima nang bulan Ramadan langsung kafarah ngoten mboten enten beberapa syarat. Persyaratan niku kathah. Mriki enten 11 nang mriki teng kitab Nurul Roja. Mriki enten 11. Napa namanya ketika 11 syarat ini terkumpul maka baru dia itu wajib kafarah. Jikalau syarat ini tidak terpenuhi maka tidak wajib kafarah. Niki beberapa mawon sing kula sebutaken nggih. Pertama dia itu jimaknya niku sampun pirang menit? 28 menit. Oh, sampun terlelur. Sampun lah, jangan malu insyaallah. Lanjut. Napa syarat-syarat niku, syarat-syarat yang bisa menyebabkan seorang itu terkena kafarah? Nggih punika niku napa namine? Kafarah ini berlaku pada pembatalan terhadap puasa, pembatalan terhadap ibadah-ibadah lain, pembatalan itikaf dengan jima, maka niku tidak wajib kafarah. Mboten niku napa namine? Ini hanya berlaku pada puasa Ramadan. Lak posone niku poso nadar, poso normal. Poso selain nadar, poso qadha, misal tiang qadha, mboten niku dia batalkan dengan jima, maka ini tidak kafarah, tidak wajib kafarah. Jadi poso kafarat ini berlaku pada poso Ramadan mawon. Sunah poso-poso yang lain meskipun poso yang lain itu poso wajib. Wonten niku napa namine? Kaunuhu bil wat'i wahdah. Batale niki murni keranten jima. Batale niki diawali keranten jima.
Keranten niku mangke keranten niku seorang yang wajib untuk kafarah niku tiyang jaler, tiyang sadari mboten. Terus misal tiyang niku sadering jima, misal tiyang niki poso niki. Poso. Mboten niku pengen jima. Sadering jima niku nginum riyen atau nedha riyen. Monggo keranten sebelumnya itu dia batal bukan karena jima, maka dia tidak wajib kafarah. Tapi lah dhek niku dereng batal niki posone. Mboten niku membuka batalnya puasa itu dengan jima. Niki lah sing wajib kafarah. Nah, seorang istri itu tidak pernah batal karena jima. Karena tatkala hasafa itu masuk setengah. Hasawe masuk setengah niki. Nggih, dereng full niki. Masam-sam. Nah ini dereng full niku sampun batal. Batal puasa karena ada sesuatu yang masuk kepada jauh. Nah, setengah ini kita dereng saged di arani jima. Dinamai jima ini ketika masuk semua hasafa. Nah, karena niku karena seorang istri itu batalnya puasa ketika seorang istri dan suami itu jima, dia pasti didahului oleh batal puasa karena masuknya sesuatu. Sedangkan seorang laki-laki ini baru yang berpotensi jima murni karena batal puasa murni karena jima. Mata niku asabiu kaunul wati asiman bil wati. Orang yang jima itu berdosa sebab watinya. Fala kafarata ala musafirin wati biniyati tarakhus. Seorang yang wati niku syaratnya malih nggih punika seorang yang jima niku kedah dosa dengan jimaknya niku. Maksudnya ngeten. Misal ketika seorang niku memenuhi syarat-syarat wajib poso, maka dia wajib poso. Ketika dia membatalkan posone kelan jima, maka dia dosa to. Dia dosa. Maka dia ngeten iki sing wajib kafarah mangke, lak memenuhi beberapa syarat yang lain. Benten kalau seorang musafir kan mboten wajib poso, atau tiang sakit mboten wajib poso. Nah niki misalnya meskipun mboten wajib poso tapi kan angsal poso niki. Musafir kali tiang marit ini kan meskipun mboten wajib tapi tetap angsal. Misal enten tiang marit, tiang sakit atau tiang musafir. Wah kula rek, tapi gak apa-apa lah poso. Set ora. Ono waras sih. Akhirnya napa namanya jima kali istri ini. Dengan niatan jima ini ku dengan niatan wah aku ngapik rusuh sih. Bukone ambek iki. Batalnya ambek iki. Batalnya ambek jima. Mongko kan niki mboten napa. Karena kan dia niat tarohus. Batal napa namanya? Batal poso kali jima niku. Dia tidak apa-apa karena memang dia tidak wajib puasa, tapi lak wajib niku batalaken kan benangsal. Kanten lah. Ketika syarat-syarat niku terpenuhi, mongko dia wajib kafarah, baru wajib kafarah. Lak niki mboten terpenuhi maka tidak wajib. Ngoten. Pun niku sih. Terus masalah kafarah nggih panjang. Terus niku kafaroe membebaskan budak syaratnya mukmin, mboten niku bebas daripada aib, bebas daripada cacat, mboten buntung, mboten ngoten niku sing mengganggu pekerjaannya. Lah mboten budak monggo puasa 2 bulan berturut-turut. Puasa 2 bulan berturut-turut, lak puasa 2 bulan berturut-turut niki teng hari terakhir niku gagal, maka gagal juga pedang ulang. Terus lak poso berarti 2 bulan plus 1 hari. Kalanten kan ketika membatalkan poso berarti kan enten poso Ramadan yang tertinggal. Lah niku mboten mlebet niku. Niku tersendiri niku. Terus kafarah plus qada niku. 2 bulan plus tunggal. Lajeng poso. Lah mboten mampu 2 bulan berturut-turut mongko memberikan makan 60 orang miskin niki. Niku miskin sakmut. Ngoten lah. Ya punika memberinya dengan bahan mentah makanan pokok negeri tersebut. Jikalau tidak mampu daripada semua maka tetaplah itu menjadi kafarahnya, menjadi tanggungan. Betul sih lah sampun mampu dan suatu saat wajib dia untuk membayar kafarah niku. Sampun. Atau mawon lah. Obrolan tambahan entai pertanyaan. Nggih.
dia tetap dia akan menanggung itu. Jika pilihan nanti tidak mampu atau mau. Ada pertanyaan dulu, misalkan tiang itu ditanggung kali kafaroh ditanggung orang lain itu asal menjadi kafaroh ditanggung oleh orang lain. Yang lain. Ini bukan dirinya, bukan pelakunya yang membayar kafaroh, tapi orang lain yang membayar kafaroh itu asal menjadi. Jawabannya insya Allah niki jawabannya yang sal. Mangke melebet kalian niki termasuk niki napa namine? Kados niki lho, kados napa namine? Niki kan berangkat saking kisah niku. Napa namine? Tiang kisah seorang sahabat sing jima teng siang hari teng bulan Ramadan. Ya niku. Niku kan Rasulullah niku pengertian hadis niku enten 3 versi. Niku kan 3 versi. Tiang niku kan, oh ya Rasulullah kalau celaka ya Rasulullah, apa? Kula sampun jima. Kula sampun jima teng sasi Ramadan. Oh ya wis lak ngono merdekakno budak mboten mampu ya Rasulullah. Ya wis poso Ramadan berturut-turut mboten mampu ya Rasulullah. Oh ya wis lak ngono napa namene kayak ono 60 makan orang miskin. Oh mboten mampu ya Rasulullah. Kula niki tiyang sing paling miskin teng niki, teng napa namine teng daerah niki. Oh ya wis, matur niku Rasulullah niki mengambilkan kurma ingkang pun di kurma niku seukuran niki 60 mud. Matur diparingaken dateng niki. Dateng si fulan niki. Lah matur niku napa namine niku definisi ulama jelaskan tentang kisah niku enten sing menganggap dia masih menjadi tanggungan. Napa namine? Dia masih belum ya Allah. Dia masih belum kafarohnya itu masih berada pada dirinya. Karena niatnya Rasulullah itu sedekah. Enten sing ugi napa namine mengartikan ulama bahwa Rasulullah membayarkan kafarohnya orang ini. Kalau nganten. Ya, kados manten. Ubalan tambahan, Gus. Maksudnya berarti puasanya sampai ditanggung kafaroh. Oke, maksudnya bayar kafaroh kan kali poso betul itu sampai ditanggung kan. Oke. Kafaroh ini sakit kafaroh kan maksud kula kafaroh niki menawa kafaroh biasa ya itu biasa. Niku jawaban kula niku nembe anu nggih, saking napa namine? Saking kisah niku nggih, saking napa kisah niku. Masalah anu ulama mangke kula watesi malih. Berdasarkan kisah niku enten beberapa versi ulama mengartikan niku. Mangke niku masuk apakah boleh kafarah itu kepada keluarganya sendiri. Niku mboten cekap lah kafarah datang keluarga sendiri mboten cekap. Tapi itu boleh karena niku kan ya wis kan Kanjeng Nabi janjang ya wis iki kekno kurma iki kekno keluargamu. No atus ditangleti niku enten permasalahan mriki lho. Berarti lak ngono kafarah nang keluarga oleh dong. Oh gak oleh. Iku oleh karena dibayarno Kanjeng Nabi. Ketika kafarah itu dibayarno oleh orang lain maka itu boleh. Jika kalau dibayarno dhewe dek bayar kafarah dhewe, mongko iku enggak diperkenankan. Karena mlebune iku nafkah lah teng keluarga kiyabat. Wallahu a'lam. Beberapa tambahan saking panjenengan. Boten enten. Ampun. Nggih. Kaplemen yang sedaya kita niki mungkin beda berkah manfaatan dan kula kasmanten kata kedatangan dengan pangapunten. Khairul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu Muhammad.